Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Daha önce bu villalarda çekim yapmıştık. Ön cephelerini tanıtmıştık. Fransa'dan Ahmet Bey arka cephesinin de tanıtımını istedi. Çünkü buranın manzarası biraz daha farklı. Havuzlu, bitişik nizam ama müstakil girişli güzel bir villa tanıtacağım arkadaşlar. Ön tarafı çok beğenmiştiniz. Burayı da eminim beğeneceksiniz. Metrekare tamamen aynı. Merkezi konumdayız. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir yer arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Bu arada altta bir de depomuz var. Orayı da göstereceğim. İyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar. Daha önce buranın ön tarafını tanıtmıştık. Güvenlik kamera sistemi takılı. Müstakil havuzlu, köşe konumda. Geniş bir havuzu var. Kullanışlı bir havuzu var. Böyle bir bahçesi var. Oradan havuza da inmek için yer yapılmış. Barbeküsü hazır. Dediğim gibi köşe konumda. Güzel bir villa arkadaşlar. Şu balkon kısmı devamı gelecek onun. Buraya motorlar gelecek. Gerçekten geniş bir havuzu var. Daha önce ön cephesinin tanıtımını yapmıştık. Öndekilerden biri satıldı. Bir tane kaldı. Ön cephenin fiyatı 1.500.000 TL'ydi. Arka cephenin fiyatı daha uygun, 1.400.000 civarında. Bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam. Giriş kapısından girdiğimizde arkadaşlar, kapının hemen arka tarafında bir lavabomuz var. Kullanışlı. Giriş kapısının sağ tarafında salon kısmımız var arkadaşlar. Geniş bir salonumuz var. Buraya ayrı bir duvar yapılabilirmiş ama yapmamışlar. Böyle daha geniş durmuş. Çok daha şık durmuş. Gerçekten güzel bir villa. Şöminemiz hazır. Hemen orada televizyon ünitemiz hazır. Şöyle göstereyim. Mutfak. Ayrı mutfak ama Amerikan tarzı. Servis yapabilmek için burayı açık bırakmışlar. İstenirse tamamen kapatılabilir. Şöyle havuzda tekrar göstereyim. Güvenlik kamera sistemi hazır. Güzel bir villa arkadaşlar. Güney cephe. Bütün odalar güneye bakıyor. Otomatik panjurlu. Ses ve ısı yalıtımlı. Güzel bir de mutfağımız var. Altta bir de depomuz var demiştik. İlk önce depoyu göstereyim size. Gerçekten çok geniş bir depomuz var. İstenirse burası dahi oda yapılabilir. Oda olarak kullanılabilir. İzolasyonu yapılan bir yer. Rutubet, nem alması imkansız. Daha önceki videolarda da bodrum katların izolasyon hakkında konuşmuştuk. Burada da 3 tane odamız var arkadaşlar. Merdivenden çıktığımızda sol tarafta geniş bir odamız var. Buradaki ışık yanmıyor galiba. Spotlar yanıyor.
kullanışlı, geniş bir oda arkadaşlar burası. Hemen onun yanında bir odamız daha var. Burası da gayet kullanışlı, şık bir oda. Buradaki balkonu söylemiştim size zaten. Balkonun devamı gelecek. Burası takılacak. Korkulu. Bu arada bende yükseklik korkusu var. Çok da uç taraflara yaklaşamıyorum. Hemen yanında geniş bir odamız daha var arkadaşlar. Yine güney cephe. Şöyle göstereyim. Burada bir de dolap yapılmış. Kullanışlı olmuş. Bunlar buradan yanıyor zannediyorum ama. Ha, buradan yanıyor, pardon. Evet. Klima tesisatı da gördüğünüz gibi hazır. Hemen yan tarafında da çok geniş, devasa büyüklükte, mükemmel geniş, güzel bir banyo lavabomuz var. Şu da çok güzel olmuş. Mesela buraya taş koymuşlar. Ayakta durmakta zorluk çekenler için güzel olmuş. İyi düşünülmüş. İlk geldiğimde ben bu musluklara çok şaşırmıştım. Tulumba gibi köylerdeki. En üst katta da bir oda, bir banyo lavabomuz, bir de terasımız var arkadaşlar. Şöyle merdiveni göstereyim. Hatta buraya açana kadar. Avizeler çok şık olmuş. Buradaki banyo lavabo da aynı şekilde çok geniş. Bazı evlerin sadece banyosu bu kadarken duşakabin alanı çok geniş tutulmuş. Burada da bir odamız daha var. Odaların hepsi çok geniş arkadaşlar. Yani eşyam sığar mı diye düşünmeyin. Kesinlikle sığacaktır. Artık bu odalara sığmazsa başka bir yere sığacağını zannetmiyorum. Bir de bir tane daha vardı köşe konumda 1.550.000 liraya tanıtmıştık. Onun odaları da çok genişti. Hatta bir tane odası 40 metrekare civarında. Hatta daha da büyük olabilir. Ve burada bir de terasımız var arkadaşlar. Geniş. Kullanışlı bir teras. Üstü kapatılmış. İstenirse yanlar kapatılabilir. Deniz görüyor ama şu an tam net göremiyor olabilirsiniz telefondan. Ama çok güzel bir manzarası var. Hemen karşı taraf liman yolu. Şu alan, yeşil alan.
Evet arkadaşlar, villamızı izlediniz. Ön tarafı daha önce göstermiştik. Burası güney cephesi, ön taraf kuzey cepheydi. Ön tarafta bir tane kaldı. Hepsi güzel güneş alıyor çünkü batı tarafları açık. Ama burası özellikle güney cephe arkadaşlar. Satış fiyatı olarak 1 milyon 500 bin, 1 milyon 450 bin gibi bir rakam telaffuz ediliyor ama parantez içinde güzel bir pazarlık var. Güzel bir pazarlık yaparız. Göz kırparak söylemem lazım ama bunu göz kırpamıyorum. Güzel bir villa, güzel fiyat, merkezi konum, havuzlu, müstakil havuzlu, şöminesi bulunan, saymakla bitiremeyeceğim özellikleri var arkadaşlar. Yani aynı fiyatlara hiçbir özelliği olmayan villalar da var. Görüyorsunuz. Alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.